na, tuni khangno hun a mate hong kikhawm mimal kim khat ciat Topan thupha pia ta hen la. Tuni a ka kikhop masak penpen ni hi a ci mate, mi thak, khangno thak i om a leh hehpihna tawh mate nong din nading uh, nong meihsan nading uh nong zawn ning. Lungdam mahmah na, koi pan hong pai cih leh na min mate hong gen mate. Kei ka min Nang Thawn Thang hi in ah, Buanli Tuiphum pawlpi pan MIT sangah M.Div program a kah dingin ah hong pai hi. Lungdam mahmah, ko tawh hong kikhawm den in la mate, ko zong sia khat a ngah dan in ngaihsun in ah, kikhawm khawm, kikhawl khawm den ni ci hong zawn nuam ing. Na, tuni zong i lungdam mahmah ni khat hi in ah mate, tan 10 zani a Aung Sin Thawt in ah, ei pawlpi sung hi zong, ahi lo zong mate, ei kiang kikhawm zel zong awng tampi om in ah lungdam in ah, a awng nai lo, a kia hi lo, a awng nai lote zong om hi manin amaute zong mate, i thapiak siam nading zong hi in ah, tuni a tan 10 awng a hong kikhawm thei naute om leh hong ding leute o ding a. Lian Nu le Nem Boih mate. Lungdam mahmah, Topa in ah mailam ah thupha hong pia semsem ta hen cih leh, no zong mate deng ciang teci panna hun, lungdam kohna hun khawng om leh အချိန်ယူလို့ရပါတယ်လို့။ Tuni i hun zang ding siapa pen Sia Pau Pi hi in ah mate, amah hun a pia pah hi ni leh. Lungdam hang e, hih bang hun nuam mahmah ngah hi teh, biak Pasian min phat masa hang. Tuni sanggampa Sia Thang zong kikhawm ahih teh mate, M.Div kah ding hi in ah siapa zong kikhawm ahih teh, lungdam mahmah hang in ah, mailam ah zong nong kikhop tohtoh ding, tha nong piak tohtoh ding zong zawn nuam hi ung. Bek tham lo in ah khangnote lakah tan 10 cih pen ei se uh in sa mahmah leh ei hih theih tawpa tan 10 thunget, laivuante thungetsak a kipai den hi in ah, tua tung zong Pasian gualzawhna tampi tak hong musak ahih teh lungdam hang in ah, ei hih theih om lo, ei hih theih pen thungetsak, thapia cih bek hi. Hiang Pasian in na sem mate, hong thu zong tampipi tawh hong ong uh. Tua mah banga hong gualzawhna ngah zo nai lote zong om ahih manin ah, tuate zong i lawmte, i naute zong ei hih theih bangbang tawh i kimuh leh zong mate, tha pia ding, phone i set theih a leh zong phone set ding cih bangin ah mate, i dinpih ding thupi ding hi. Bang hang hiam cih leh khat veivei tan 10 laivuan pen bawa bup sa kha pahpah hi a maw. A taktak a tan 10 laivuan cih khawng pen bawa i a seih pan neucik hi in ah, tua neucik pen bawa bup cih ngaihsut ciang, ngaihsut i san khak ciang khat veivei mi pawlkhat bang a nuntakna uh leitung a cimtak zong tampi tak om thei hi teh, tha pia lehang amau a dingin ah tu hun laitak pen thupi mahmahna hi ding ahihna zong kiphawksak nuam hang in ah, tuni bang thu kikum leng hoih ding hiam cih ka lung ngaih teh, Johan masa bulphuh in ah Pasian kammal lungngai ni in ah, minute 50, minute 60 cih khawng hi ken cin maw, minute 15, ahih kei leh minute 14, ahih kei leh minute 20 cih khawng bek saw den cin. Johan masa lian 5 a neu 4 pan 5, hehpihna tawh ka nung pan zui vo maw. Johan masa lian 5 a neu 4 pan 5. Pasian ta ahite peuhmah in leitung nate zo uh a, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo i hi hi. Kuate in leitung nate zo ding ahi hiam i cih leh, Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in a umte bekin zo ding uh hi. Lungdam ei, i sim kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Tan 10 gualzo nih tung lian ei. Lungdam mahmah hang ei. Six packs tawh maw. Six packs khat tawh. One packs khat tawh maw. Lungdam hang in ah, i neu lai-a, i Zo lai-a i sin khat tawm pan sin leng hoih ven ta, games lai hi lo maw. Neu lai-a i sin khat e. A, akkhuang ta. B, C, D, E, F, G. I bualbual pian ta hi. Zo lai i pai kik dia ei pawl. H, I. Buai ta maw. J, K, L, N, O, P, Q, R, S, T, ai, sai siam taka, Z, a lai sai. Hauh pai mahmah ei mate. A ci thei laite pawl bel, he, suh piak tak hi, ci theite maw. Kuate hiam aw khat bang bel ka et et teh, nga ciang khawng bek ngah vaw. I ciang khawng bek ngah vaw. Tua kan bel ngah nawn pha lo maw, ci mial mual. Hih in ah tua A B C D i cih tohtoh dan a, L i cihcih den a leitung nate kuate in zo hiam? Cih Lai Siangtho in gen ahi ve maw. Hih in ah tua L ahi leitungah bang tam hiam cih leh, L mah tawh a kipan lungkhamna, lung tawh a kipan vive, negative vive, gen ngeingai dih ve ua le bang na thei hiam, tuni Zolai sin ni ci ni na maw. Lungkhamna, lungkiatna, a kingunten thei pian ei. Tua ciang bang e? Lungmanna, lunglauna, ka bia san cian ei ta bel. Tua ciang lunghimawhna, lunggimna, launa, lung tawh kipan dih maw. Ka lai sai positive khat ngah ta maw. Na sa lua, a lungduai penpen hi in ci ta bel. Lungduaina. Bang e? A lai hi. Oh. Umung lek bel gen leh koti lianlian hi ba. Lunglenna. Bang e? Lungmuanna. A lai sai, lungmuanna, positive nih ngah ta. 10 lakah positive nih maw. Lungkimna, ai thum, positive thum, lungkimna, tua ciang. Bang e? Lungkiatna maw, denin zong khat pa khen ta. Launa zong pa ta. Positive zong gen thei maw. Lungduaina zong pa ta. Lungdamna, tua ciang. Lung tawh pan ding hi na, yang lamet nai se maw. Uzami Zolai zong na sia veve mate. Na siapa kua cih na gen vet keu maw. Bang om lai? A lungtomna. Oh. Tua ciang. Lungsauna. Lunghimawhna. Denin khat in gen mate. Hual gawp mang pong mang maw. Lungdam hang in ah tua teng ngaihsunsun leng, positive i Zolai i kammal zat limlim ah positive sanga negative tamzaw hi ve. 10 val, 10 val negative i gen khit cianga khat maw nih maw pen positive mu pan. I gen nopna bang hiam cih leh leitung limlim ah positive sanga negative tamzaw. I kammal zatte limlim zong pen negative ding kammal tamzaw hi ve, i vocabulary ah maw, i Zolai ah. Tua ahih leh Lai Siangtho in Pasian tate ahi tenah leitung zo zo hi ci. En e leh leitung i zo taktak hiam? Leitung i zo taktak hiam en? Ei le ei zong Pasian ta kici te maw? Lam ziahziah, phat ziahziah hi teh Pasian. Thongkiate bek en khat veivei a suakta, a suakta lo sa. Thongkiate bek kihenna a thuak sa. A ke let theih kikhatte kikhen mau suakta lo sa. Ahi hang ngaihsun taktak leng let theih a kikhat lo zong hon khat a suakta lo ki-om. Leitung a zozo mahmah lo. Leitung i nuai-ah, leitung i henna ah, leitung i sukgawpna ah a buai tampi tak ki-om. Tua tengah bang bulphuh leng lunggulh kei hiam cih leh, Sawltakte a lian 16 sung bulphuh in ah tuni tawmcik lungngai leng ut mahmah hang. Sawltakte a lian 16 a neu 25 sungah thu khat piang in ah, tua pen bang thu hiam cih leh, Paulu le Tila, Kawlpau le bel Tila mate, Mang, Zolai le bel Silas ci in ah, Paul le Silas Pasian thu tangko uh in ah, tua a tangkona pan ah amau kiman, a hang bel tam gen nawn kei, tua nung ah maw, tampi tak om in ah, kiman in ah, kibawlsia in ah, thong sungah kikhia. Tua leh zan kimlak hong tun ciang a ci, amau phatna la hong sa uh hi ci. A Lai Siangtho ah bang kammal zang hiam cih leh, zan kim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin la sa uh a, thongkia dangte in amau thungetna le lasaknate a ngai uh hi ci. A hun pen bang hun? Kua le kuan la sa? Kuate in ngai? Thongkiate in ngai. Mate. A chini pen, tua laitak a chini pen thong sungah a vek uh a chini uh kibang gai. Paul le Silas zong a suakta zaw deuh hi zong hi tuan lo, a hampha zaw deuh zong hi tuan lo. Bangzah ta suk zaw hiam cih leh, tang 23 le tang 24na ah, nakpitakin, tua i dena i sim Lai Siangtho 25 i mai ah maw, nakpitakin a kisat khit ciangin ci, a kisat khinsa, thong sungah koihsak uh a, limtakin tawh a kalh dingin thongcingpa kiangah thu a pia uh hi. Tua bangin thu a ngah ciangin thongcingpa in thong sung tawng nungah ci, amaute koihin sikkol lianpi sungah a khe uh a gakcip uh hi ci. Thong a kikhiat teh thong sung tawng nung a cih pen a lauhuai mahmah dinmun. Thongkia veve lakah taihpeih, Kawlpau ahi le bel taihpeih ci in ah, tua tengah thongkia ngei ka hih loh hang mate, laibu pawlkhat khawngah a gen uh teh, a gelh uh teh bangci gen uh hiam cih leh, tua bang taihpeih pen lau mahmah uh. Bang cih leh kuamah tawh kimusak nawn vet lo in, excommunicate mate, kuamah tawh kihosak nawn lo in ah, amau kia bek om ahih ciangin a lungsim a kizo mahmahte lo buang pen a kha, kha khat zawh ding zong hamsa mahmah hi ci. A tawptawp ciang uh a, a hun tun ciang suakta thei, a cidam leh suakta thei, ahi hang lungsim uh paikhial ta. Bang hang? Dai dide lua, a kiho ding zong kuamah om lo, tha pia ding zong kuamah om tuan lo, paupau le lah a za ding om tuan lo, a za ciat a gen nang lah om tuan lo. Tua ciangin tua taihpeih cih pen a lauh mahmah uh hi in ah, Paulu le Tila zong thong sung a tawng nungah, tua a tawng nungah bangci kiman lai hiam cih leh, hakkol a lian penpen tawh kikilh hi ci. A chini uh pen a su zong a chini uh yauh duare. Tua laitakah amau praise and worship bawl in ah, tuhun pau hi le mate, phatna le biakpiakna nei uh in ah, mipite preitat hun khat ngah hi tua. Lasa ngei, lasa ziahziah uh in ah, mipite na na ngai ziahziah uh hi ci thongkiate in. Tua tengah, hih tengah i ngaihsut ding a ka question nop khat pen bang hiam cih leh, i lung a zuan mana, dena sanggampan mate, umung lekin a lungzuang cih kammal deih se ve maw, aman pen lung el tawh kipan laka maw, ama deih mahmah pen lungzuang hi in ah. I lung a zuan mana love song ngai maw, love song i ngaih mana i lungzuang? Oi, tuang gen dih vo. A bang hanga a bang piang, a bang hanga a bang piang? I lung a zuan mana love song ngai maw, a kei love song i ngaih mana i lungzuang? Umung lek. A nih a maw. I lung a zuan mana love song ngai maw, love song i ngaih mana i lungzuang? Love song i ngaih mana i lungzuang. Lawm ngaih nei lopi khong, ba le love song khong ngai ngai leng mate, ei zong a ngai takpi khong kisa thei mate. A te kuai la khong ngai ngai leng mate, mu yi the ma cih khong e, el sai zi la khong mate. Tua khawng tu hun laitak khawng a ngai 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 leng guah lak khawng i pai ciang i bang i lung bang leng ngeungau kei e. Tua kong cih ciang a maw, a khansa thei lo nuam le bel zato pai vo maw. Na lungtang uh thong kei ta maw, hik kei ta cihna. Science za khawng ngai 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 le hang tu khawng tun ciang a mate guah mal kiat ciang i lung bang zuang hauhau kei e. Tua ciang a la ko neu lai a tun bel thang nawn kei. Coffee cai deh a ci khu dawh mem be ma le. Tua late khawng ngai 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 le hang coffee i dawn sia la mate a kua hiam i phawk lat thei tuan lo a hiang a i lungzuang nuam kei la kilawm ai ve maw. A la deih luai cai sisa om e. Coffee cai deh a ci e ci kei ciang a coffee luang nga si luai yau pi hu tiau be yau ni le mate u. Hete na nute ni khawng tun ciang nungkal lam bang tuangpite ah sanggampa pupumte ci ciang ana khaite maulang sau ai puma nu itna teng sa. Nute ni hong naih ciang lang saksak uh ciang ua nidang a i phawk nawn loh, a ke i phawk khol loh, a meng maw, a hi hi thiat i phawk khak het loh i nute itna pen hong khang kik ai ve maw. Tua mah banga nute it mana zong tua la ngai leuleu. Tua tegel pen i theih loh kikal a na kizom den, na kizom den. Hina hi tenga Paulu le Tila zong a suahtak mana la a sa maw, la a sak mana a suakta. Bang e, a suahtak mana a suakta maw. Tua dan i sem a, hoih sak mahmah ma. A lungsim suakta i cianga la sa ina tua i cianga suakta maw. Tua pen dena Lai Siangtho i khen khit teh bang kimu hiam cih leh, a hang bel en thei khang maw. La sa i photphot ei teh 26 ah bang ci hiam cih leh, thakhatin nakpi takin zin hong ling a, thonginn a bul dongin a lok gawp hi. Thakhat thu-in thong kongkhak khempeuh kihong a, thongkiate a kikhihna sikkhau khempeuh a kiphelkhia hi ci. La sak uh ciang, a phat uh ciang ua zin deih taka kiling. Kongkhak khempeuh kihong, a kikhak khempeuh kihong. A kikhak khempeuh hi lo, bek hi lo, hih tengah a kikhilh, a kikhilh, a kikhih, a kikhilh, a kikhilh. Bangte ta tam ai zo pau zo buai gawp hang e. Tua teng zong suakta kai. A taktak a tabau ah ciang ngaihsun ni ci leng, kongkhak zin deih taka kiling i cia kongkhak a kihong pen yo ti si le. Ahi hang hih tenga a khut a kihenna a khe a sikkhaute a kilakkhiat nang, tua zah khop zin a ling le bel a tunga om khempeuh zong kicim dih ve maw. Na ngaihsun kha ngei un na. Tua zah lianga hih tenga kihen khempeuh, a khe a te a khut a khempeuh a suak a kilakhia donga zin a ling le bel a inn zong kicim ding ahi ve. Ahi hang a innte ciang bangmah ci lo. Ahi hanga phatna la a sasa a mite a hencip, a khak, a dal khempeuh pen kihong se ahi ve. Tua phatna a lamdanna maw. Hih tengah i gen nop pen, i suahtak mana la sa zong hi thei, la i sak mana zong a suakta zong hi thei. Ba ve phiphiah la sa limlim ding. Tua pen tuni i gen nop message hi. Amen. La i sak limlim ding thupi. Tua i la sak inah i lungsim, i lungngaihna pen hong hei. Gentehna, love song bang i sak ciangin ah, hip hop te bang pen amau culture limlim pen hip hop i background dena bang cih leh i kipat ma Jamie la hong kihong pian ei ciam a. Hoih mahmah, zaknop mahmah zong hi mahmah inah. Hip hop i nunga limlim na uh khan pen innkuan a sinpi lo tam, lungkim lohna pulak nuam tam. Tuate inah a phuahkhiat uh, a phuankhiat uh music ei cianga, Manglate bang ngai leng a sata i tel khol loh hang maw. A hip hop taktak bel kitel lo hi ve maw, Mangla khawng i ngaingai pong hang kitel khol lo. Ahi hang a sata taktak online khawng a zong in ahi leng a hoih tam khol lo ahi ve. Selna kammal vive, mate, sena kammal vive, a lungkim lohna vive, hih sunga dim khempeuh a man pulak khia. A nunga philosophy hon khat om mate. Music te a mai nunga philosophy om inah. Tuan zawl la khawng zong i sak ciang gentehna thu elin la bang. Kong lungkhia daw nei ri. Na cin zua tan ta mi dai. Bang paka le. Ning ga ma cin nai do da. Belulu ya ma le. Sa sok vet ni. Shai song na le sa che. Ka ciang. Pei dai pia mi ya da. Ka lai sai. Siam ta ta ko che. Ken worship bek ngah ni uh ta ka ci hi ve. Tuate bang ngah zaw hi lai ve. U Sian Lun i hong hilh dan na ci le. God is good. You are good. I am not good ci kul lo dia. No la sak siam nei ciang ua maw. A tei zang pau ven ci ni ci leng bel. God is good. You are good. I am not good ci kul dia. Siam nei na hi maw. Khat vei ciang tua bang i cih ciang a minam pau khong a cing aw khat bang suak kha i ciah ciam nei na hi ina. Tua la bang sa le hang. I kikholhpihte, i lawmte khong a kipan mate, te sang phauhphauh ding, itna cih pen pei dai mah ya bu, cih lungsim khat hong guan e. Ku pei daw le, pei dai pia mah ya da, a cin lo khawm la, cih ciang a. Ta cing cing ciang aw, di ta cing su nei su ne, ta cing cing aw, kueu ma be cih lungsim khat. Ku pei nei pe me, ku pei dai mah ya bu mate. Ngah lo kik limlim kai teh, na di diau ne le, tei tawh sim a phi lo bu hi tai ve maw. Lawm khat bang lawm ngaih zong nei nai lo, tua la tha ngah lua hi ta. A lawm ngaih limlim zong nei nai lo, a te kuai la ven deih lua. Ko neu lai a bang Joe Winthrop la. Ama pen Aerosmith hiam Bon Jovi hiam hi ngel dingin a lakna pen. Ngah te kue. Zen ai ve. A te kue nei yam la. A te kue na pen pulak kei. Ai a lawm ngaih nei nai mahmah lo. Bat la khol maw. Ina dena late i saksak ciangah i lungsimah i world view i muhna limlim pen tua in hong luan mu ta e. Hong luan mu ta. Tua la sanga i la laih dingin ah Yesu ma piau le chin ni du. Aina. Tua khong sasa le hang i sungah na semsem khat om e. I sungah i pianzia khat hong laihlaih khat om. I ngaihsut zia zong hong laihlaih khat om. Tua ciang i lasakte tawmcik lungngai kik leng. Bang hang cih leh gentehna, i kim a pam a thupiangte pen en control thei lo hi ve, en manage thei lo. A hiang i manage thei pen bang, i la ngaihte en manage thei, en control thei. Hih la deih keng, hih la ken ngai kei leng hoih ding hi cih pen en manage thei ciang, en tua pen manage lai hang. Ko neu lai a ka lawmten ciamnuih a gen khat pen bang hiam cih leh, lawm ngaih nei. Lawm ngaih, a lawm ngaih zong a kingai zong hi nai lo in ah, guitar khat tawh a lawm teng tawh sam in ah, zan sim a, nitak sim a, a lawmnute inn a gal pan a la sa. Sa in ah gal sak maw, sa ziahziah in ah tha ngah lua. Khat veivei ciang a saili khawng pai thei maw. Saili hong pai ciang a tai. Ciang a zingsang ciang a lawmnu tawh kimu leh lawmnun senpi pia ni cih leh lawmnun moh khawng pia cih khawng. Lungdam lua, nuamsa lua. Tua leh la khat pen hoihsa mahmah hi ve man. Hoihsa lua ih ciang a tua la a lawmte tawh lem in ah sui a hong kua ci, tua lai pen Situ Lun Khet. Situ Lun Khet ih ciang tua la Situ Lun Khet a awt keukeu lai mate. Ci ku ciau a cih hun ahi ve maw, Situ Lun pen awt ziahziah laitak hi na. A la tel pen bang hiam, bang la hiam cih leh, tua la a sak khit ciang a lawmnun leh et nawn vet lo. Mudah lua. Leh gu ma ci dawt a. Senpi nawn vet lo a zopzop hang. Tua la pen bang la hiam cih leh, Chit tu lei e pa pima, secret na ya ne. Maung ke secret ma tau te man ko. Maung be ti song ba me. A man bel tha ngah lua e, a la hoihsa lua maw, Situ Lun zong pakta lua ih ciang a. Ai a, a la pen bel a lawmnunte sa phau ih ciang mate. Ken zatep thei lo pipi in ah, ken zatep lo napi in ka lawmnu ih a biangah a kim a pam a mate. Secret nam kei ve aw ci. Tante a omna la khat va sa ih ciang lawmnun phiatsa pia. Zawzen ei ve maw, tanzin hoihsa a so daw pakta ih ciang a sak hi na. I gen nop ah, belu be suni suni i sak dingte i control theih pen a lai cianga i lasak pen i meditation bawl pen en control ding. ကိုယ်ပေးသော်လည်း ပေးတိုင်းမရ အချစ်လို့ ခေါ်မလား cih tang en. Jesu မပြောင်းလဲ ချစ်နေသူ ကြည်လား lamah laih le hang. I Pasian la lamah hoih mahmah. Tua ciangin ah Pasian la, worship la bang sa leng sasa zel leng hoih mahmah khat pen bang hiam cih leh, ခံစားချက်တို့ မကောင်းရင်လည်း a ci in ah, ကိုယ်တော့်ကို a tawpna ah ငြိမ်သက်ခြင်း ရလိမ့်မယ် mate. A cini a han kei le zong i Pasian phat veve le hang daihna hong tung ding hi ci. Paulu le Tila a suahtakna uh pen Pasian a phat veve, a phat veve na hanga a suahtak nop mana a phat zong hi tuan masa kha lo kha ding. Tua mah banga a suahtak mana a phat zong hi tuan lo, a hiang phat hi limlim. Belu ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ပဲ ချီးမွမ်း ချီးမွမ်း ချီးမွမ်းခြင်းမှာ လွတ်လပ်ခြင်းရှိတယ်၊ လွတ်မြောက်ခြင်းရှိတယ်။ Amen. Tua ahih mana i phat limlim ding thupi. El ahi leitungah, el tawh i gengen kammal tampi tak ahi, lungkiatna, lungzuanna, lungkhamna, lungzinna, lungkiatna, lungmanna, lunglauna, lunghimawhna, lungbuaina, tua vive teng a dimna munah lasakna kici phatna el mah nei den leng suahtakna Pasian in hong pia ding hi. Amen. Tua ahih man tuni a kipanah tha i kipiak nop pen i lungkiatte zong la ngai ding hanga, i lungnopte zong Pasian lamah phat ding hanga, tan sawmte bang hileh laihuan i onte zong phat ding, lai i kiatte zong phat ding. A senpi lua zong hi khol lo ding. Paulu le Tila zong a suahtak uh pen a lungnop luat mana la a sa zong hi khol lo kha ding. Ahi hang la a saksakte tua la in a sung uan na a sem. Tua la in kim le pam ah amau i manage theih loh a cini pen tua la in na manage ahih manin ah i thugenna a khupna mah pai ni mate. Den ciang teci pang tan sawm lai uante zong in ah i lawmte sanggamte tampi tak om ahih teh teci pan hun tam pia nuam zaw ahih teh. Tua la sa in a phatna a sate a tawpna ah bang na ci hiam cih leh, tu-in ci, thu um uh ahih manin ama kipan a innkuan kih khempeuh a lungdam mahmah uh hi ci. Ama kipan a innkuanpih khempeuh lungdam mahmah uh hi ci. Pasian phatna la a sak uh teh thonginn kongkhak khempeuh kihong. Thonginn kongkhak kihong, a kikhih khau khempeuh zong kitolhkhia gai suakta. Tua ciangah galkap bupa lau lua, oh, mi teng tai ta ding. Taimang leh amau tangah kei hong kiman ding, kei hong kithat ding ci lau in ah amah le amah kithat sawm. Kithah sawm ciang Paulu in, kithat ken, ka vekun om hi ung, patau ken ci. Tua ciangah galkap mangpa a sung ang lut in a muh ciang lamdang sa lua ahih ciangah Paulu le Tila kiangah, tote aw, ci, a Lai Siangtho mun sim e, tote aw, hotkhiatna ka ngah dang bang cih ding ka hiam? ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ အလို့ငှာ bang hih ding ka hiam ci. I nuntakna ah neih khat i neih taktak teh, ei i nuntakna i suahtak takteh lungdamna thu pen mi kiang za nuam lo pipi a i va gengen kul lo in ah, mi in hong muh teh hong dong ding hi ta. Bang na cih leh hih bang na nuntakna kikhel hiam? Neih khat nei hi ding hi uh teh. Bang cih leng kei zong nang dan in ah suakta thei ding ka hiam? Hong dong ding uh hi ta hi. Tulaitak bel ei bel mission pai ci-in ah za nuam ta le za nuam ta kei leh mate, va gen gawp mang hi ve maw. Thupi mahmah. Ahi hang i nuntakna neih khat nei limlim leng, ei limlim suakta limlim le hang, amau hong seih uh in sa ta ding, ဘာဖြစ်လို့ အဲ့လောက် အောင်မြင်တာလဲ၊ ဘာဖြစ်လို့ အဲ့လို အဆင်ပြေနေတာလဲ၊ ဘာဖြစ်လို့ အဆင်မပြေတဲ့ကြားထဲက ချီးမွမ်းနိုင်တာလဲ၊ သီချင်းဆိုနိုင်တာလဲ။ Hong dong ding uh ta, bang nei na hiam? Hong dong ding uh hi. Paulu le Tila in Jesu um leu cin suakta ding hi uh teh ci. A Lai Siangtho tom gen ni in ah, tua pan a tatmute in ah a liamma khempeuh sawpsak, an nek ding pia uh. Tua a banah a tawpna den ah i Lai Siangtho sim, amah le a innkuanpih khempeuh lungdam uh hi ci. Na pen kilawh thei. Thadahte tawh kikhawl leng ei zong i thadah. Ahi ve maw? Mi gen siasiate tawh kikhawl leng ei zong sawt lo a, gen nuam kei maw, cih zai homa homa la nei ve cih, wa po mah dai ve. Kigen nuam ta. Mi hawm thawhthawhte tawh kizui leng zong, ei zong kihawm thawh nuam kei. Bawlung sui uk mahmahte tawh kikhawlkhawl leu cin bawlung sui uk citha uk ding. Ni Sani ni le Nipi ni bang i le bel hamsa luai ta mate, Premier League om den kei cianga. I kikholhpihte zui inah hong lawh uh. A kaung le ku de, a so le ku de. Natna bek hong lawh hi lo. Lungdamna hong lawh, lungkhamna hong lawh thei. Hih Lai Siangtho ah a tawpna a gen pen, amah mah bangin a innkuanpih khempeuh zong lungdam uh hi. Paul le Sila hangin tua lungdamna in mi khempeuh lawh hi. Tunin tha i kipiak nop a bang hiam? Nang e le leitung na zo nai hiam? Zo zel ding cina, lelh zel ding. Tua pen leitung i dan hi, leitung i pianna. အမြဲတမ်း နိုင်မယ်ဆိုတာ မရှိဘူး။ အမြဲတမ်း စိတ်ဓာတ်တက်ကြွနေမယ်ဆိုတာလည်း မဟုတ်ဘူး။ ဒါသို့သော်လည်း အမြဲတမ်း စိတ်ဓာတ်ကျနေဖို့လည်း မဟုတ်ဘူး။ လောကဓံဆိုတာက အတက်ရှိတယ်၊ အကျရှိတယ်၊ အတက်ရှိတယ်၊ အကျရှိတယ်။ Tua bang hun sungah leitung i zawh nang Lai Siangtho in hong gen pen bang hiam cih leh, Pasian tate inah leitung zo uh hi ci. Bang tawh zo hiam cih leh, upna tawh zo uh hi ci. Amen. Tua upna pen lasakna tawh zo ding hi hang. El i cihcih leitungah, el tawh kipan kammal lungkhamna, lunghihmawhna, lunglauna, lungkiatna cih a dim leitungah, el mah hi i upna pen lasakna tawh pulak den lehang i nuntakna ah suahtakna om dinga, leitung a zo dingte hang cih tha kipia nuam hi hang. I gen theih sunsun Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tha hong pia, hanthotna hong piate Sia Paupi tungah lungdam mahmah ina, Sia Paupi L, L, L a cihcih cianga pen i neu lai-a bang Japan ka L ka lam ti, L change the world a ci khat bang phawk zen lamte en zong hi Sia Paupi gen i L teng tawh i nuntakna le leitung bup mate, a gualzo ding, a kikhel ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na tun sumpi don ding hun hi ding ina, sumpi hong donsak ding ina, Lun Le lamte amah hong apsak pah hen la. Tua hun sunga teci pang nuam, lungdam ko nuam om a leh tua hun a hong hi pah ni. Sumpite ap ni. Topa lungdam ung Topa, hih tangah Topa, khangno hun Nipi Siangtho ni-ah ha khangnote nuamtakin kipan thei nang min zong Topa nangmah tungah ka lung a dam hi. Topa, bangmah hi lo hih kong puak sumpite uh Topa nangmah kiangah kong kuan zuan kik uh hi. Nangman a siangtho namte nang sang sincin Topa Jesu Khrist sang thu kong ngen ung ka Topa le Pasian aw. Teci pang ding lungdam ko te a kigin laitakin namte thuzaksakna them khang nei nuam ning. Tuni, zing maikal ciang hun zang ding pen, Sia Mang Tung Thang hi ding ina, hun uk ding pen U Ki Kim mate Lian Lam Kim hi ding ina, khat kong gen nop ci nia nop a mate, a thei khin zong om ni na, khangno president le makai pawlkhat i thei lai mana. Tua khat te a kikhel khat om ina, tua pen nunga kum kipat a kipan nung ciang dong pen i president pen U Dal Sum hi na mate, amah lemlohna le nasep tamna pawlkhat tawh amah ong khawl mate lem, hun pen zo nawn lo ci dan khat. Amah zong buaina tuamtuam tawh ong kihel nawn lo ina, tun i president a thak ding pen, Pu Pum ding ong dinsak lai mate, i veka i theihna ding zong hi inteh. Pu Pum pen tukum mate i makaipi ding ong suak ding ina, amah pen nunga pen vice president hi na, tun president maw, vice president mun pen U Pian Tuang hi ding hi. U Pian Tuang a om na leh a om kei leh zong U Pian Tuang mate, amah bel i theihsa vive hi na, tua khangnote i thuthak mate i theih kik ding tua hi inteh, teci pang ding le lungdam ko dingte sam hi pah ni ei. A masa pen in ah Pasian kiangah lungdam ci-a kong ngen nuam hi. A ciang a tun tan sawmte a ding maw, a thu ngensak khangnote pan hi ta leh, nute zong hi ta leh maw, a vekpi a thu ngensak manin zong ka lungdam mahmah hi ci-a ngen nuam ing. Kei bang tan 10 zong mang lon maw, tan 9 pan a kipan in, tan 9 pan a kipan in ah, a ciang a ka tan 9 pen kei a kipat masa tua cidam lo ka ciang a pen zato a pai maw, zato a pai na sa bang a yong jaw se teng maw, ong tia ciang a takung hang a zong pobi so wa le lo lo kei thena ve. Zati te pen ta sei pen nyen luai. An ciang a nisim nisim a kidong an ciang a zong kei zong piangsa nawn lo e, kei zong keimah le keimah zong ka tha han nawn lo e na. An ciang a kei zong keimah le keimah zong zatui zong kei tan bang e kha 3 kha pan a kipan maw, tan 2017 maw, kha 3 kha pan a kipan keimah le keimah dong nawn lo. Ka nute zong donsak nawn lo maw, keimah le keimah zong piangsa nawn lo ka ciang a e, takung zatui hang a. A ciang a kei, keimah le keimah phiat in ah tan 10 pen hoih tang a hi ning ci a maw, keimah ka lunggulh hi in ah. Keimah tua bang a hi ta tan 4, tan 10 pen kha 4 kha pan kipan maw, kei tuition kah. Tuition kah in ah tua bang a um ni in ah, an ciang a lai zong kha 4 kha pan a ciang a pen kei pen nau ca zaw lai. An ciang a kha 5 kha ciang a zong siamahte in lai phi ding ci ciang a kei zong kha 4 kha pan a kipan a ka mi lo laite zong hoih tang a en kik maw, en kik na hoih tang a phi ding ci na hi na, an ciang a siamahte in pen kha 5 kha ciang a phi lo ding ci na, sang hong te phi. Sang hong a kipan ma ci na ve ko tuition a sa lai wan phi maw, lai wan phi a zong pen hoih tang a ka hi zo lo hang bel na ne lo kau ne ba po bi lo a lo yo kang a hoih tang a zong ki thei na, an ciang a tan 10 pen kha 9 kha pan a kipan kei pen ka cidam lo kik maw. Ka cidam lo kik na zen na ma ong lo na sang pan ma kipan. Sang pan a kipan na an ciang a nu in zong zatui tua bel piang vat kei, siavuan te in zong bangma la a mu la hi lo maw. An ciang bangma zong ki nga lo ciang a ci na nu zong buai, kei zong buai maw, nute pate bang a vekpi a bang kei a ding pen lungkham khen maw, lungkham in a kei zong tan 10 ka ciang a, tan 10 ka ciang a, a ye ci laitak a pen cidam lo ka ciang a pen ka nute ka pate zong tha nem maw, kei zong tha nem in a, an ciang a nu in ko ma inn ngei lam a thu ngensak maw, Nu Cin ci a um in a, ama kiang a thu ngensak maw, thu ngensak in a, kha 9 kha pan a kipan kei pen sang zong pai nawn lo, tuition zong pai nawn lo, kha 10 kha dong mah. Kha 10 kha dong mah in a kei pen tuition zong pai nawn lo, sang zong pai nawn lo, kha 10 kha dong lai sang a pen lai kiwan maw. Lai kiwan in a pen hoih tang a bel phi thei sam lo maw. Ka siamahte in zong bel bangmah ci kei nang, o bang e, na phi za, na phi zo za za ong phi hau ci na maw. Kei bang ka siamahte bel bang hi le ta ni ta teng ka cidam lo pan a kipan tuition siamah hi te le sang a siamahte le huai sak ka ciang a, an ciang a tan 9 pek a zong ka theihsa siamahte ma ciang a nyana ma ci ye wa siamah deuh a ya ana le. Kei bang siamahte bang a ya ana le siamah kei piang ding maw ci a dong kei nyan maw. Siamahte hi za ta dong kei ung muang e, lai ong hi ding si thei ding ci na dong kei tan 9 pek a ung muang e na ka siamahte zong kei wa hi zo ci a the ciang a dong pen ka lungdam e na siamahte zong hoih tang a ong hi sak a hi man zong ka lungdam na tua hang a zong po bi dom nyana ma ci ye u siamah deuh po bi dom nyana a. An tan tu hoih tang a phi na 11 pan a kipan pen siamahte in pen wa pai ong sia pan hi le, ko lai ong hin nawn lo maw, lai ka sin na ding wa man ta ci na pen lai ong sin nawn lo na, siamahte in pen lai bek ong dong ta maw, lai bek ong dong ta na hoih tang a dong laite dong thei thei sam e na, siate bang in kei bang wa pai ong hi te le, visit hi te le maw, tawm cik a pe zaw e, a pe zaw e na, kei bang ka ngah lo hi le pen khamasui bek tei ma yau, khamasui bek ngah lo sam e na, khamasui pen ဘာလဲ နားတော့လည်တယ်ပေါ့ ဒါပေမဲ့ အဲ့လောက်ထိ ကျွမ်းကျင်တဲ့အပိုင်းတော့ မဟုတ်ဘူး အဲ့လိုမျိုး အဲ့ဒီပိုင်း siamahte in zong bel tawm cik bel အားပေးတယ်ပေါ့ အဲ့လိုမျိုး nang hi bang a hoih tang a dong hi o, nang piang thei ding teh ci a e, ong dong ong ding teh ci a dong tua bang a ma tha ong pia na maw, siamahte dong tha ong pia, nute pate dong tha ong pia na ka lungdam mahmah hi. An ciang a kha 12 kha pan a kipan kei pen keimah le kei tha ma ka tha zaw na စိတ်ဓာတ်ကျတာ စိတ်ဓာတ်ကျတာ keimah le keimah hi zo lo ding sa. Ka nute ka pate kiangah zong kei pen ana ta in ah, siamahte tungah zong ana ka ciangah pen nute pate kiangah zong, nu aw, kei tuition kah muam nawn keng, ka siamahte tungah zong kei mai zong mu muam, siamahte lakah zong kei mai koi bangah ken diam ciam aw. Ina, dang ka nute, ka nu in pen tha hong pia ina, nang tabang hi kei ve, oi tanga an ciam aw, ciam aw, tha hong pia ina, ka nu tungah zong lungdam mahmah hi. Tabangah zong tha hong pia hi man zong lungdam. Siamahte in pen bangmah zong ci sam lo maw. Amau a iang bel amau lungsim tek tungah bel amau takuku lo pia mah bel a iang keimah ka mai-ah bel bangmah zong ci sam lo ina. Siamahte zong tha hong muang ahih man kei zong tawmcik tha ngah kik maw, tha ngah kik ina, an ciangah khat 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 ciangah zong tuition ah zong laivuanpih ding cina, laivuanpih a tawpna laivuan ding cina zong tua kong hangin zong kei zong hoih tangah hanciam maw, siamahte in zong pen ua tha hong pia ina, hoih tangah hanciam ina, an ciangah khat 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 dong kei tua in le ka ning, tua kong laivuan man zaw ciang, man zaw te kei tuition ka naw kei ning cia nu kiangah zong nian maw, an ciangah kei zong sangwe ka man zaw ciangah kei tuition ka naw lo, tua teng pana kei tawp. Tuition zong tawp ina, ka tuition tawh ka sang tawh pen kinai e. Ko matai nga, ngamla maw, matai nga hong hi ina, sabeng tawh nisim a paipai. Paipai cia le cia. An cia tua banga ka pai laitak a hong pen keimah le keimah zong pen lampi a kipai a ciang ai, mawtawte tawh zong kitaih taktak. Khatvei bang hi leh kei ka lawm tawh kei cia maw. Cia ina kei kiangah sabeng pha lo, sabeng pha lo ciang ka lawm sabeng tawh cia ina. Lam pen na lan mau mah hi ina, a hiang pen lampi pen lan cia de su le ciang lo nio hi ina lampi pen. Mawtaw ko la ka cia uh mawtaw pen pai hi ina. Mawtaw hi tengah a ngei a khat pen mawtaw pen tatang amah um ngingei maw, mawtaw a dang khat in pen pai ina. Takung mawtaw pen a cida pen kong pai ding cia thei cianga pen mawtaw in pen ung khawl maw. Ung khawl ina takung mawtaw a khawl nai a nung amah ung khawl ina kei pen paisuak. Ka paisuak ung pen a paisuak ti pen amah in pen ung khawl lo, ung khawl lo ina ung paisuak. Ko lampi pen nio mahmah ina kitaih taktak. Kitaih taktak ina kei pen thei lo. Brake ka o a le zong ki-o thei mahmah lo. Ki-o thei mahmah lo ina keimah ka lungsim ah zong pen a lau zong hi lo, bangmah zong ci vet lo. A mu nawn lo, a mu nawn lo dan hi ina, an ciang ka lawm in pen, sinsanan, yet aw le, yet aw le ci ina, ngan nyan nia ve, nyan lo mi a uh cia nyan maw, amah in zong kingah nawn lo, a mai ah zong mawtaw hong pai ta, ko kei bang a nuai ah ka suk ta, ka suk le bel, miang sungah pai le bel, man lian ding e. Man lian, an ciang ka lawm in pen khawl ina, kei ung leng kik e, ung leng ina, ung leng kei a le bel paisuak ding ina. Tua kong zong Pasian in zong kem ahih manin zong ka lungdam. Tua hi kei le a le zong long ah mei a lo, ei ci mah le ka min pen bangmah mu nawn lo, mawtaw pen a khawl masa, a khawl masa ina pen tua bangmah kei zong paisuak, Yakung ah khawl masa ina kei zong lampi mah paisuak ina, lampi pen nio mahmah ina ko kingah nawn vet lo e, tua bangah hi le pen paisuak ding ka ciang ua, leihsuak ding ka ciang ua pen, Pasian in zong kem ahih manin zong ka lungdam ina. Tua bangah zong kei ka cina pana kipan pen kei kiangah zong ze-etnate ung lut ngingei. Ka sang paina hi teh le, ka cun paina hi teh le pen ka lawmte kongate tawh mah zong ze-etna bel ung lut ina, kei zong ka lawmte kongate tawh bel bangmah bel ci sam lo ina maw, tua bangah ahi lo ze-etna bekbek a ung lut ahi ina. Dangah kei sang, tuition zong ka nawn lo ina, kha nih kha ciangah kipana kei zong ka nu kiangah zong ina, kei pen, keimah ka tan kua lai ha, ka lai ua ba le, lai bang le lai. Zatui ka dawn pana kipan pen, ka khuak in pen စာပေမှတ်လို့မရတော့ အဲ့လိုမျိုး မေ့တာ။ တကုန်း zatui hang a bel zaw kibang ina, zatui zong pian luai, pian luai ina, zatui zong pen kha ina, ka lute bang na maw, ka lutang zong na, ka lutang zong na ning e, bangmah zong tam cia um vet lo ina, တကုန်း hang a bel hi ma, hi ding ina pen, kei pen, ka lai, ka phe ciang a pen zong, keimah ka lungsim ah om mah bang a keimah မျှော်လင့်ထားသလို မဖြစ်လာတော့ keimah le keimah zong စိတ်ဓာတ်ကျ ina, nu aw, kei lai wan zo ding maw, lai ka wan kei dia cia zong kei maw, tua bang a. Ngian ina, nu in bang, nu in bangmah ci kei, Ui tanga phei lo le na cidam tanga phei lo le bangmah ci kei e. A kong du a ngah a ngah lo ci banga zong hi kei e. Nangmah nang gual zong mah banga hi o. Cia tha zong pia maw. Cianga ကိုဗစ်ချိန် ဒီလိုမဖြစ်ရပေမဲ့လည်း အကောင်းဆုံးမွန်ဆုံးနဲ့ ဆောင်ရွက်သွားပါလို့ အဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာ။ An cianga nu in zong tua banga tha hong pia, tha hong pia ina an cianga kei zong keimah le keimah ka sim kham nginge maw, keimah le keimah zong kap nginge. Kap nginge na sang a laite zong pen en bel en zo mai na a hiang pen wa lai ka phia cianga pen nga nawn lo ka cianga, nga nawn lo ka cianga pen keimah မျှော်လင့်ထားသလို လုံးဝမဖြစ်လာတဲ့ကြောင့်လို့ ကိုယ့်ကိုယ်ကိုလည်း အရမ်း ဟို သနားတာတော့မဟုတ် ကိုယ့်ကိုယ်ကို ဟို ကိုယ့် ရက်စက်ချင်တာ။ Tua bang dan keimah le keimah zong thuak zo nawn lo ka ciang ka nute ka pate, ka nute ka pate, ka sia samate a vekpi a zong kei mailak nga lom no. Tua hanga na kei ka lai phete zong pen ka lai phe ding zani hi le pen tuni pana kipana cidam lo nginge, cidam lo nginge na tua bang dan mah hi nge. Kei zong khat vei a zong ka lai phe cucin cucin na maw sang a lai phe ding hi le pen ka ngilna, ka ngilna san khua ka ngilna na zingsang cianga tho zo lo tua bang dan cina zenna bel ung lun nginge cianga nang na lai na နောက်ဆုံးစာမေးပွဲ na phe ciang tua banga ahi lo dinga thupi zaw hi nang, nang a nang gual zo mah banga hi o phe le lo cia bel thau nia na maw. Kei bang ka စိတ်ဓာတ်ကျသွား လုံးဝ လုံးဝ ဟိုးအောက်ဆုံးထိ ကျနေတာ။ ကိုယ့်ကိုယ်ကိုတောင် ဟို ဘာလဲ အားတင်းဖို့ မရှိတော့ စိတ်တောင်မရှိတော့ အင်အားလည်းမရှိတော့ အဲ့လိုမျိုး။ အဲ့နဲ့ ဆရာမ te zong, tuition a ဆရာမ te zong pen kei uh bang e, nang bang tuition thuan na na hi, nang hi zo ding hi ven ci a. An ciang a tuition nai ciang a mite in pen tuition a lai uan nai le pen mite in pen kai hong bang hong sam lai ciang a takung pen ပိုပြီးတော့ ဟို အရေးကြီးတယ်လေ။ အရေးကြီးတဲ့အချိန်ဆိုမှ kei a, kei pen tuition ka nawn lo, tuition ka nawn lo ka ciang ka ဆရာမ te zong lamdang sa na, ဆရာမ kei kinga nawn lo, kei tawl lua ing, keimah le keimah zong ka tha zo nawn kei hi ci a zong kei ngen maw. ဆရာမ te zong pen, aw hi maw, tua le hoih tang a hanciam in aw, nang ong thei ning teh ci a zong tua bang a bia thang pia ina maw. Kong dun na pa kei zong a zong bangmah ci kei hi. Nangmah na gualzawhna bang a nang hi aw ci a nian ina ဆရာမ te, ဆရာမ te zong ka lungdam mahmah. Tuni ciang dong a zong kei ဆရာမ te kiang a zong pai ngam nawn lo. Yu ti bang a zong ka om, ka om mai zong ka lungdam mahmah ina maw. Bang a, ti bang a ong ong sak zong pen keimah, keimah ka pianna dang hi lo, keimah ka sepna dang hi lo maw, keimah thahatna tawh zong hi lo ina, Pasian in piak, Pasian in piak pianna, Pasian in piak cidamna, Pasian in piak thahatnate tawh mah kei ka gualzawh ahih manin ka lungdam mahmah hi. Mailam ah zong ka nuntakna teng khempeuh zong Pasian kiangah bek um ina, Pasian in hoih tang a ong gualzawhpih theih nading a zong nang no kiangah zong ong pulak ina, Pasian kiangah zong ka teng khempeuh ong tate pan ina, kunian pi lungdam. Lungdam mahmah, tha ngah mahmah hang ina, a dang i om lai dia lianliante. ကိုယ်မှန်းသလောက် မရတာပဲဖြစ်ဖြစ် မှန်းတာထက် ပိုပြီးရသွားတဲ့လူတွေပဲဖြစ်ဖြစ် ဤခံစားချက် them cip ta hi zong a nong gen, nong gen lai dia. ကိုယ် နှမ်းလိုက်မ ဒီတစ်ပတ်ပဲ ရှိတော့မှာနော်။ နောက်ပတ်ကျရင် ဒီလိုခွင့်ဆိုတာ ရှိချင်မှ ရှိတော့မှာ။ Kei leuleu pen maw, Nem Boih za su lo ci maw. Amah za bel sasiatna hong suak kha lo na maw, tu zong Topa thupha. Kei leuleu pen sa thum a kipat ciang bek lai hoih takin pheng. Tuma pen boih hong mahmah, game hong kimamawl maw. Bang ngam ta phot e. Tu bang ken zong bata khat tang zong ki-ummawh lo e. Yu aung mah ki-ummawh maw. A tuang a koici dan liam bel sei lo na. Bata khat pa leuleu. Tu zong Topa thupha maw. Tu ciang kei a kipat pek a lai na khan ciam lo e. Kut bangbang a om lel ina. ပထမ laivuan pen, laivuanpi ka phi ma pen laivuan vei li phi maw. Tu vei li ah vei khat ka phina bata nih kia. Ka kia tani pen tincha tawh biology tawh tani kia. Ciang dutia ka phina le lau ciang pen au milmial sam, bio hong le 39 na pain ta pain tawh au na. 40 na ngah leuleu na maw, tua bang hong hi na maw. Ciang a bei thumna le lau ciang pen tawm hoih pian ta maw. 362 ngah. Ama pau, susu pau tua bel pian mia hong ban tua le bel. Tua nga se caw lau ya ni. Ciang a bei lina phi ciang pen saina lawan takpi ma. Tua va phi na tu lai pen 392 ngah. Tua pan eima le ma a kitata. Ena tawm hanciam deuh leng khat le nih bek hong pa si maw. Tua bang kihanciam ena tua tawm lai hong kisim pian ta na tua pan bio hong le i siamah ten bang deihsak le e. Amau bang phi a hong pi ngop liang ena ei ciang kitatai no. Kician nam na lo. Amau cheng hong le game hong ciam mui sim tua bang. Situation hong pai lo zel tua bang hong a om se zel na tua bang. Sa thum a kipat hong ciang bel ei mah le mah zong kisei ta. Tua bang a om suak leng pen lai wan a hong bek hi lo na kia zong kikia sei maw. Tan sawm pen a dang lai wan tawh kibang lo na Kawlte pau bang le na ci ci. Tua bang hi na na ne rawh. Na ne Lisa pi a bawh tung la lo. Tua bang hi na tu ciang a Pasian hanciam na lungsim zong pia maw sa thum a kipat a. Tua pan a tawm hanciam na tuang tu sa thum ma pen ai ma bang lo na tu sa thum a kipat ciang ai ve. Maizum bel maizum wen a suai na tuang hong kikap, i lai poh khat hong kingah zo lo na. Ekbuk sung a pai na hong kap sim tua bang. Tua bang hong hi na maw nop bel nop bel lo ai. Tuang Pasian in ompih na ngualzawhpih maw tun bata khat hong pa liu lo a maw. Lungdam kong hi lel ei. Lungdam mahmah mate, Pasian in ah i lamet loh kawmkal ah ei a ding a hoih vive hong geelsak Pasian hi na ci mate, naute ite lungdam kohnate ci bang na tun tawng za thei hi manin ah lungdam mahmah in ah tun i tawp nading in ah mate, Sia Paupi in ah a huam thungetna pi le tawpna thunget a vekpi amah khut sung am ni. Teci pang ding i om lai na. Pang nuam velvel. Lian nu, na soi ing hia? Michael ciang ci ni maw le, tua le Lian nu le Peter. Michael ciang teci pang vo maw, kiging khol lun la. Nemboih a teci pan pen hi takpi na zong thangah huai mahmah. Ciang amah dan a tuak a lungkia mate, ei mimal khat ciat i om le zong tha i lak mate. A dekdek tan kua ahih lai bang sibup zel in ah tua ciang hoih kik zel cih dan, sang a pai lai ah a hat mahmah, a cidam mahmah, tai valval hi napi in ah sang pan a sibup a in kipuak zel cih bang tawh hi. Tua bang pi kawmkal ah Pasian in gualzawhna hong pia mate, i gennopna ah Pasian in ei hih theih i khengval a na hong sem den ahihna, mihing i hanciam zawhna ahi het lohna ama tungah kilak ahih teh mate, lungdam mahmah hang in ah i vekin ah ding ni in ah worship team ten la khat telsak un la, den a i Kawl ah လူအနေနဲ့ မဖြစ်နိုင် မတတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ mate, tua la sa ni in ah tua khit ciang vekin ah thu ngen khawm ni in ah a tawpna thungetna ken nei ni. Mai third week ah Pate Ni na kizang ding ahih man a tua ding zong kiging kawmkawm khol leng mate. Phatna lasakna nei nuamte maw, ka bia phuak nuamte maw cih bang ei pan nopna mun tektek lungngai khol ni in ah kiging khol ding zong zawn nuam ing ei. ယေရှု ပြောင်းလဲခြင်းနဲ့တူ အဆုံးမဲ့မေတ္တာနဲ့ အမြဲတမ်းချစ်နေသူ ယေရှု ကျွန်တော့်အတွက် ကောင်းမြတ်ဆုံး သူ ယူနိုင်လို့မရတဲ့မေတ္တာရှင် ကျွန်တော်၏စွမ်းခွန်အား ယေရှုခပ်သိမ်းလား ယေရှု မပြောင်းလဲချစ်နေသူ အဆုံးမဲ့မေတ္တာနဲ့ အမြဲတမ်းချစ်နေသူ ယေရှု ကျွန်တော်အတွက်အကောင်းမြတ်ဆုံး ယေရှု ကျွန်တော်အတွက်အကောင်းမြတ်ဆုံး တူနိုင်လို့မရတဲ့မေတ္တာရှင် ကျွန်တော်၏စွမ်းခွန်အား အလိုတွေနဲ့ မဖြစ်နိုင်မတတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ ယေရှုဖျားရဲ့မျက်မှောက်မှာ ဝိညာဉ်ကိုယ်နဲ့ ဖြစ်တည်လို့နဲ့ မဖြစ်နိုင်တော့ရာမရှိပေ။ ဘဝမှာရှင်ဖြစ် ယေရှု အသက်နဲ့လိုက်ခြင်း သမတရား ခပ်သိမ်းသောအရာတွေ အစည်းရဲ့ပိုင်တော်သူ ကျွန်တော်ရဲ့ဘက်မှာရှိနေမှာတော့ ဘဝဟာပြည့်ဝပြီပေါ့ ဒီမလိုတိုင်းဖြစ်ဆုံးလို့ မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်တော်ရှိနေခြင်းတွေ သူများမှာအောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေပြီ။ လူအနေနဲ့ မဖြစ်နိုင်တတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ လူအနေနဲ့ မဖြစ်နိုင်တတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ ယေရှုဖျားရဲ့မျက်မှောက်မှာ ဝိညာဉ်ကိုယ်နဲ့ ဖြစ်တည်လို့နဲ့ ဖြစ်နိုင်တော့ရာမရှိပေ။ လူအနေနဲ့ မဖြစ်နိုင်မတတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ လူအနေနဲ့ မဖြစ်နိုင်တတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ ယေရှုဖျားရဲ့မျက်မှောက်မှာ ဝိညာဉ်ကိုယ်နဲ့ ဖြစ်တည်လို့နဲ့ ဖြစ်နိုင်တော့ရာမရှိပေ။ ခပ်သိမ်းလား လူအနေနဲ့ မဖြစ်နိုင်မတတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ လူအနေနဲ့ မဖြစ်နိုင်တတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ ယေရှုဖျားရဲ့မျက်မှောက်မှာ ဝိညာဉ်ကိုယ်နဲ့ ဖြစ်တည်လို့နဲ့ ဖြစ်နိုင်တော့ရာမရှိပေ။ ဘဝမှာ မရှိမဖြစ် ယေရှု ဘဝမှာရှိဖြစ် ယေရှု အသက်နဲ့လိုက်ခြင်း သမတရား ခပ်သိမ်းသောအရာတွေ အစည်းရဲ့ပိုင်တော်သူ ကျွန်တော်ရဲ့ဘက်မှာရှိနေမှာတော့ ဘဝဟာပြည့်ဝပြီပေါ့ ဒီမလိုတိုင်းဖြစ်ဆုံးလို့ မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်တော်ရှိနေခြင်းတွေ သူများမှာအောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေပြီ။ I vekin a thungetna hun khat nei ding hi hang. Hamsa na sak penpen lungngai kik inla, nang hamsatna sangin a Pasian vangliatna lianzaw ahihna lungngai in Pasian kiangah na vai khempeuh ap in. Van gik puan a gim khempeuh ka kiangah hong pai un a ci Pasian kiangah ana lo takin i van gik pulak ding hi hang. Mihing ki-ana thei hi, ahi hang i Pasian in hong ana kei un, na hih bangbang tawh hong pai un a ci Pasian hi. Hi thei nawn lo ding hi na cihte tua Pasian kiangah tun ding hi. Piang thei nawn lo ding hi na cihnate tua Pasian kiangah puak ding, pulak ding hi. Pasian aw, tang thei nawn lo hi, cimawh ta hi. Na nuntakna ama kiang zuan. Paulu le Sila thongah a kimanna mun pan, a kihenna mun pan phatna la a sak uh ciangin a hi thei nawn lo, a piang thei nawn lo lam pan suahna ngah thakin mu hi. Tua Pasian zani tuni a kikhel lo Pasian. Na nuntakna zong suahtakna hong pia nuam Pasian. Leitung a zo dingin hong deihsak Pasian. Leitung a zo Pasian in nang zong leitung hong zosak nuam hi. Na lungkiatna pan, na lungkhamna pan, na lunghihmawhna pan khatvei amah pulak ding hi. Na lungzingnate amah gen. Aman thei, aman hong puak thei nuam hi. Na lungzingnate lungdamna tawh hong laihsak nuam hi. Na lungkhamnate lungvakna hong pia nuam hi. Na lunghihmawhna khempeuh aman hong hihsak hi. Aman hong khialsak hi. Tua Pasian kiangah pulak. Leitung hong zawhpih nuam Pasian hi. Ama kiangah zuan. gualzote hang. Gualzawhna a mu nai lote nuntak ah zong tuni mahmah, tu mahmah na hopihna Pasian aw, tan sawm gualzawhna mu lo hang nangmah mah in lawm na hihna Jesu hong neihna mun phawksak kik ni. Lawm hoih pen Jesu in amau it veve ahih lam, amau pakta veve na hih lam Pasian aw, teisak. Leitungah Pasian aw, gualzawhna, guallelhna Pasian aw, mihing pidan tawh kiteh hi a Pasian, nangmah pidan in ah upna ahihna khatvei lungngaisak kik in la, upna nei mite in leitung gualzo thei in ah khatvei phawksak kik in la. Nasep a nei sanggamte thupha hong piasak in, a nasep silbawlna daupaisak in, lawhcingsak in, a lungkham hunte, a lawhsapte Pasian nangman amau ompihna gualzawhna piasak in, nasep nei nai lote zong thupha hong piasak in, nasep musak in, nasepna tungtawnin thuphate tel le ziakte sangsak in, sangkah lai sanggamte thupha hong piasak in, sangkahna pilna siamna musak in, deihtak in khualzin a om le zong khualzinte khualzinna a ompih in, gam thumna lamah zuan ding a ngak, Malaysia ah, Thai ah, India ah, mun tuamtuam a omte omna munah thupha hong piasak in, nangman lampi sialsak inla, amau tup amau ngimna a kun dawn Pasian aw, nangman hong letsak in, hong kepsak in. Pumpi dam lo khangno a om le Pasian aw, damna thupha hong piasak in. Nangmah damna Mangpa Pasian hi teh, nangman hong lawnsak in. Tuni mahmah hong pai khangnote a dam lo a om le, lungzing a om le, a suakta lo a om le Pasian, nangman na sem inla, suahtakna thupha hong piasak in. Kha Siangtho Pasian hong lawnsak inla, nangman na sem inla, lungsim suahtakna, lungsim zanna thupha hong piasak in. Pasian aw, a puak pan ding, a puakpih ding, a gualzawhpih ding Pasian, nangmah lawm hoih om ding. Nuntakna a lo thei lo, a tangsak penpen uh Jesu nangmah om ding lam khatvei hong piasak in. Lungdam ing Pasian, nangmah om ding. Nangmah lawm nei ka lungdam. A ci nei a kikhelsak thei Pasian nangmah lawm nei ka lungdam. Huihpi nungte a daisak thei Pasian om nei man ka lungdam. Bangmah om lote a omsak thei Pasian nangmah om nei man ka lungdam. Pasian aw, a ci nei a khel thei Pasian om nei. Tua mah bangin a ci nei tungah kinga loin, Pasian aw, hong it teitei, ka cimawh hangin ah, ka giautau hangin ah, ka hoih loh hangin ah hong it teitei Pasian om na hih man zong ka lungdam teitei. A kikhel lo na itna hangin ka lungdam. Ka gualzawh hunin zong hong it ciat a, ka guallelh hunin zong Pasian hong it ciat a, na mai kong zon zawh hunin zong Pasian hong it ciat a, kong nungngatsan hunin zong hong nungngatsan lo in hong kawi veve Pasian om na hih man ka lungdam. Na kiangah kong kipulak zawh hunin zong hong za ciat a, kong kipulak zawh loh hunin zong ka lungsim tawngah ka lunggulhte uh hong thei Pasian om na hih manin ka lungdam. Nangmah dang kuamah. Kha Siangtho Pasian in na hong sem hen. Leitung a zo Pasian in leitung nong zawhpih nop lam, leitung in nuaicip ding, leitung in netcip ding khangnote nong phal loh lam tuni nong telsak manin ka lungdam. Amen. Tua Pasian in tuni a kihencip khangno khempeuh a thakin a suahtakna hong piaksak ngiat lai ta in. Amen. Damlohna hangin ah kapin ah khitui luangin ah a tu khangno khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amen. Suahtakna thak mu hen la, damna thak ngah hen la, lungsim kihen khempeuh tuni suahtakna musak ngiat lai ta in. Amen. Leitung in a nuaicip hangin ah, leitung a zo Pasian in amau gualzawhna pia ding na hih lam nong telsak ka lungdam hi. Amen. Huihpi tungah, tuihual tungah hong lenpih in gualzawhna hong lakpih ding Pasian om na hih lam hong phawksak na man ka lungdam hi. A ci nei bangzah suk ta leh, bangzah lungkiat ding om ta leh, bangzah lungzin ding om ta leh Pasian, a ci nei khempeuh a laih thei Pasian om na hih man ka lungdam hi. Tua Pasian in na khauh takin hong sem. Lamet a beisim, lametna hong pia thei Pasian, nang lamah khatvei kong ngak. Itna a beisim in itna a nak ahi Pasian, nang lam khatvei kong ngak kik uh hi. Amen. Ka it ka ngaih teng khat veivei hong telkhial hun uh om ding. Hong nungngatsan hun uh om ding. Leitung nu le pa nangawn in zong hong telkhial hun om kha ding ahi hang, hong telkhial ngei lo, hong nusia ngei lo Pasian nangmah om na hih man ka lung uh dam hi. Amen. A kikhel ngei lo itna Pasian nangmah om na hih man ka lung uh dam hi. Amen. Na aw khatvei hong zasak kik in. Nong lawn lam khatvei hong telsak kik in Pasian. Nangman nong lawn kei leh Topa, nong koih kei leh, leitungin ko hong lawng hi, leitungin ko hong koih hi, leitungin ko hong pei hi Pasian. Tuni na kiangah khatvei hong zuan kik hi ung. Nang hong kisam hi ung Pasian. Ka kisap penpen uh Pasian nangmah hi. Khatvei lungngai kik in sak. I la sak kawmkawm in na lungsim na hihna bup tawh khatvei hong sak kik dih in. Na hoih man hi lo, na gitna man hi lo, ama mai na zon zawh man hi lo, na phat zawh man zong hi lo, na hong it teitei, lawm hoih hong ngai khat om. Jesu khatvei sa lai ding hi. Jesu. Jesu. Hong ngai teitei, lawm ngaih khat om hi ve aw, sa ngai dih in. Na ngaihte nang hong ngai kha mah ding hi. Na ngaihte nang hong ngai lo zong hi kha ding hi. Hong telsiam dente zong hong telsiam zawh lo dong kha ding hi. Ahi hang aman nang hong dong ngatsan lo. Ama itna kikhel ding, nisuah a pelmawh bang a itna a thak in a suak. လူတွေလည်း မဖြစ်နိုင် မတတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ ယေရှုဘုရားရဲ့ မျက်မှောက်မှာ Namsatnate thu pia in. Namsatnate thu pia in. လူတွေနဲ့ မဖြစ်နိုင် မတတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ လူတွေနဲ့ မဖြစ်နိုင် မတတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ Hamsa na sak mualpite thupha pia. Kikhin in na cih leh kikhin. Thu pia in. Na nasaknate hawlkhia in. Aman na sem thei hi ve. Aman na sem. ဘဝမှာ ရှိဖြစ် ယေရှု အသက်နဲ့ လမ်းကြီးမှာ ဘုရား ခပ်သိမ်းသောအရာတွေ မဆင်းရဲနိုင်သောသူ ကျွန်တော်ရဲ့ထဲမှာ ရှိနေပါတော့ အပြည့်ဝပြီးဖို့ ယူမလို့ရဲ့ တိုက်တဲ့ ဆုံးလို့ မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်တော်ရှိနေခြင်းသည် ပြုလို့မြတ်မှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ယေရှု အသက်နဲ့ လမ်းကြီးမှာ ဘုရား ခပ်သိမ်းသောအရာတွေ မဆင်းရဲနိုင်သောသူ ကျွန်တော်ရဲ့ဘက်မှာ ရှိနေပါတော့ ဘဝအပြည့်ဝပြီးဖို့ ယူမလို့ရဲ့ တိုက်တဲ့ ဆုံးလို့ မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်တော်ရှိနေခြင်းသည် ပြုလို့မြတ်မှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေပြီ Pasian, zani tuni kikhel loin na tate hong it teitei Pasian nangmah om na hih man ka lung uh dam hi. Ka gualzawh hunin hong it a, ka guallelh hunin zong hong pampaih tuan lo Pasian om na hih man ka lung uh dam hi. Amen. Nang tung kong cihtak hunin hong it cin a, kong cihtak zawh loh hunin zong na itna phot teitei manin ka lung uh dam hi. Tua Pasian nangman khatvei tuni ka nuntakna uh ah na hong sem inla, a suakta lo khangnote sungah suahtakna thupha hong pia in. A dam lote nuntakna damna a thakin hong piaksak ngiat ta in. Mailam ding a mukhol thei lo, vision a nei thei lo, mailam ding a gelkhol theihna a nei lo khangnote tungah khatvei mailam ding mukhol theihna hong piaksak ta in. Nangmah ka lampi uh hi inla, nangmah ka nuntakna uh hi inla, nangmah in nuntak tawntungna na hih lam a thakin hong telsak ngiat lai ta in. Lungdam ung ei Pasian. Tuni a kipan hong pai ding ni le kha khempeuh ah leitungin hong zawh sawm hangin ah leitung a zote hi ngiat dingin thupha hong piaksak ta in. Amen. Upna tawh gualzo ngiatte hong hisak ta in. Amen. Nangma min phatna tawh gualzawhna a la zo ngiatte hong hisak ta in. Amen. Na itna ko a dingin ah kicing tawntung ahih lam lungngai kawmin, zani tuni zing ciang kikhel ngei loin a itna ko a dingin ah kiphal ngiat in hong kipiakhia hi Jesu Khazih min suangin ah i thute kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Pa aw, ka kigen uh ciang ko lungsim nang deih bang hi ta hen. Khat le khat khen ciang Topa Pasian.